in sto amaro momento, in sto ultimo sfogo di amor, de fede al Veneto serenissimo dominio, e il gonfaeon della serenissima Repubblica, ne sia de conforto, cittadini, che a nostra condotta passata da quei ad esti ultimi tempi a rende più giusto sto atto fatal, ma virtuoso, ma doveroso per noi. Savarà da nu i vostri fioi, e a storia del giorno farà savere a tutta l'Europa che per asto ha degnamente sostenuto fin all'ultimo l'onor del Veneto gonfaeon, onorandolo questo atto soenne e deponendo bagnà del nostro universal amaro pianto. Sfoghemose cittadini, sfoghemose pur, ma in sti nostri ultimi sentimenti che si gia a nostra gloriosa corsa sotto il serenissimo Veneto governo, rivolgemose verso sta insegna che lo rappresenta, e su Dea sfoghemo il nostro dolore. Par 377 anni a nostra fede e il nostro valor e aga sempre custodia par terra e par mar, par tutto in dove che i negaccia mai to nemici che isestai pur quei de region. Par 377 anni e nostre sostanze, il nostro sangue e nostre vite se sempre stai partì San Marco, e feicissimi sempre se gavemo reputà ti con nu nu cotì, e sempre cotì sul mar nu semo stai illustri e virtuosi, nessuni cotì ne ga visto scampar, nessuni cotì ne ga visto vinti e spaurosi. E se sti tempi presenti infeici par imprevidenza, par disension, par arbitri legai, par visi offendenti la natura il giusto desenti non te gavesse cava via, partì in perpetuo savrà destà le nostre sostanze col nostro sangue a vita nostra, e piuttosto che vederte vinto e disonorà dai toi, e il coraio nostro, la nostra fede, se gavarà vese pe io sotto de ti. Ma sa che altro non resta da far partì, e il nostro cuor sia l'onoratissima tua tomba, e il più puro e più grande tuo elogio e nostre agrame. In senocite anche a te, Annibale, e tien la mente per tutta la tua vita.